Our family, our hearts are bleeding. Bekubanje inkonzo yesikhumbuzo yamapolisa amathathu afunyenwe eswelekile kumlambo iHenops ePitoli kwiveki ephelileyo, kanti umkomishina lamapolisa kuzwelonke uthi basaphanda intsusa amabandla ekusweleka kwalamapolisa. Kwenzekele ngokumasikisi umrhanelwa omnye ngethuba abanye abalishumi baye baphela emehlweni emva kokuphanza kwelinge lokuphangwa kwesithuthi esihambisa imali eThokoze eKuruleni ngale ntsasa. I-DA ibhenele enkundleni ephakamileyo yasePitoli namhlanje icela umngeni kumthetho we-Employment Equity Amendment Act ngelithi lo mthetho wesihlomelo awuhambisani nomgaqo-siseko weli. Namkele kwindaba zethu andambe ndodwa andamba nophumza sikhumba noyitolikyo lwemilwezandla Botani Mzontsondo. Komishina lamapolisa kuzwelonke uNjengele Fani Masimula uthi kungoku nje amathemba abo bawaphose kwiqela lophando ukuze lize nezizathu ezikhokelele ekubeni lamapolisa amathathu aphulukane nobomi. Ukuthethe oku kwinkonzo yesikhumbuzo yalamagosa nebibanjelwe eBloemfontein kwiphondo laseFreystata namhlanje. Imizimba yawo nesithuthi ebehamba ngaso yafunyanwa kumlambo iHenops eCenturion kule veki iphelileyo. Umkomishinala wamapolisa uNjengele Fani Masemula uthi iqela eliphandayo kungoku nje limaxhapheshu lisebenza ngesithuthi esasihamba lamagosa luzama ukufumana nantoni na inokuncedisa kuphando lwesekabani sokusweleka kwamagosa esipolisa amathathu afunyanwa kumlambo iHenops kwiveki ephelileyo. The vehicle accident unit of the SAPS is still conducting an investigation on the vehicle. And of course, our forensic services, also their engineers, will work through the vehicle with a view that they will be able to tell us exactly what has happened. Inkulubaphathiswa yaseFreystata ithi urhulumente wephondo uza kwenza nako ukuthomalalisa intlungu kwiintsapho zamaxhoba. It is during times like this that our true character, that of strength, love, and togetherness comes through. And therefore, appealing to you all to support the families during these trying times. Umfelandawonye wamapolisa isaphu uthi ukukhuseleko lwamapolisa luseyinkxalabo nanjengoko eqhubeka ukusebenza phantsi kweemeko ezinzima. Every time when one of our members got missing, we are reminded of the difficulties that we are faced with on a daily basis. We know that our members are being killed now and then. So we were worried. But I think it is important that at least there is a closer, partially sought with the families. They will be able to bury their loved ones. Yes, our hearts are shattered because we didn't expect to lose Gebe so soon. Our family, our hearts are bleeding. And we don't have much to say. The last time ugqibela kwam ukumbona ebesendlini yakhe enxibe iuniform yamapolisa. Sincokole ngezinto ezininzi sobabini nebendicinga siza kuziqoshelisa ekuhambeni kwexesha. Ukanti lamapolisa amathathu aza kubekwa kule mpelaveki siya kuyo. Kwenzekele ngokumasikisi umrhanelwa omnye ngethuba abanye abalishumi baye baphela emehlweni emva kokungahambi kakuhle kokuphangwa kwesithuthi esihambisa imali eThokoza eKuruleni ngale ntsasa. Esi siganeko senzeke kwikona yesitalado iKhumalo neMurubi, ukanti sithanda ukulumkisa abo banentliziyo ezibuthathaka ngeli nqaku. Kungxolekeke umrhanelwa omnye ze abalishumi babaleka ngethuba behlasela isithuthi semali sakwaFidelity eThokoza kwiMpumarandi. Abarhanelwa bazame ukuphanga isithuthi semali kodwa ngelishwa bafena mthanyane nanjengoko iinzame zabo ziphanzile emva kokuqhushumba kwesiqhushumbisi nesonzakalise ngokumasikizi ugxa wabo. Umzali womntwana obesiya esikolweni uthi bave ngezithonga. It was the time whereby abantwana baya esikolweni ekuseni, so owami bengazuhlala esikolweni ubuye terrified kakhulu. Thina into esiyivileyo nje ezindlini just a sound encinga kungoba explode
imoto le yemali. So ubuye esitsho ukuthi there is something eyenzekileyo phana, yonke into eyenzeke ngokukhawuleza, but yona ndibatraumatize kakhulu ukuba babone iipisi zomntu eziphansi, which is noba kula explosion uye wachaphazeleka lo mntu lo. Umrhanelwa omnye uye wonzakala ngethuba uqhushumba isithuthi kanye ngeli xesha lokuphangwa. Abarhanelwa baye bashiya esinye isithuthi ebebehamba ngaso. Yeah, kuthiwa yonke imali yona bemkenayo. Yes, akuvakali ke omnye umuntu olimeleyo ngaphandle kwalo waye washiya. Amapolisa athi esi sithuthi sohlobo lwe-BMW siye sagilisa le moto ithutha imali, kodwa athi khange kubekho mali ibiwayo ngabarhanelwa, kwaye phambi kokuba abarhanelwa baphele emehlweni baye badubula namapolisa. Kwindawo yexhwayelo kuye kwafunyanwa amalungu omzimba walo mrhanelwa umnye nobezama ukuqhushumbisa esi sithuthi semali. Bavele enkundleni abarhanelwa ababini nabayanyaniswa nokuduka kwentatheli uSibusiso Aseri Ndlovu kunye nancuma naye uZodwa Mdluli. Omnye abarhanelwa usemncinci kakhulu ngokomthetho, bekumele ukuba uphantsi kweliso elibukhali labazali. Esi sibini sijongene namatyala liqela kuquka ukuxhwila kunye nokuqweqwedisa. Eli tyala liza kuphinda lihlale ngomso, nalapho kulindeleke ukuba abatshutshisi bongeza amatyala ngakubarhanelwa. Ingcali yelwimi inikezele ngobungqina ngelithi ijaji eyintloko eMpuma Koloni ujaji uSelby Mbenenge wathumela oonodolazana abanento yokwenza nesondo kunobhala wenkundla ephakamileyo Andiswa Mengo. Ugqirha Zakira Ducrat uxelele le seshoni ukuba imiyalezo yeWhatsApp phakathi kukajaji kunye noMengo yayibhekiselele kwisondo. Kwakhona sithanda ukulumkisa ababukeli ngengxelo kweli nqaku. In this instance, Chair, the eggplant emoji, as we know, is a vegetable. That is the standard use of the emoji. The peach, as we know, the standard use is a fruit. In this context and in this chain, intimate is used, then followed by a specific sequence of the eggplant and the peach, which will mean sexual intercourse. Sometimes seemingly harmless emojis can be used to try and underplay the seriousness of what a person is actually saying in a message, and that nonetheless the message remains serious. Would that be a fair summary? In certain instances, yes, where I testified that, and I explained that she was laughing it off. And what do you mean by laughing it off? She was trying to change the tone of the conversation. IDA ibhenele enkundleni ephakamileyo yasePitoli namhlanje icela umngeni umthetho Employment Equity Amendment Act ngelithi unika umphathiswa wezabasebenzi igunya elingaqwalaselwanga lokumisela izabelo kwiinkampani. IDA itsho ifaka isicelo sokukhatywa kwalo mthetho sihlomelo ngelithi awukho mnxamnye nomgaqo-siseko. Inkundla isinkonyela isigwebo kulo mba. Eli qela eliyinxalenye yorhulumente wobumbano livakalise ukungonwabi ngalo mthetho ngelithi awunabulungisa yaye awuhambelani nomgaqo-siseko. And that's why in 014, the notice of motion, we in para 2 want a declaration, if you're with us, my lady, and you declare the Amendment Act unconstitutional and invalid, whether in its entirety or separate parts of it, then as a consequence of that, we ask in 2 that any enactments promulgated in terms of 15A be declared unconstitutional and invalid. And that would follow, we say, automatically, because if 15A is not there any longer, it follows any enactment in terms of 15A must fall. Kambe igqwetha lomphathiswa wezabasebenzi lizikhabile izikhalazo ze-DA latsho lisithi lo mthetho awenzelwanga kuxhamlisa abantu abathile ngokungafanelekanga, koko wenza oko kupasiswe kumgaqo-siseko. The Amendment Act does not seek to advantage anyone unfairly or impermissibly so. It is an application of what the Constitution requires of all of us as a nation, as a people, to make sure that those who have been previously disadvantaged by discrimination in the workplace in particular, they are fairly equitably represented at all levels of management or the running of the business, but also that they are advanced in their dignity, and that what previously we endured as a country, where people of color could not advance beyond a certain point in the workplace,
but that should be a matter of the past. Xeshikweni Democratic Alliance ikholelwa ukuba oku kuza kuqhuba ngamandla intswelangqesho sinkonyiwe inkundla isigwebo ngalomba. Ngamawaka abasebenzi benkampani iDaybreak eDelmas eMpumalanga abathi abayindawo ukuba iziphathamandla azibacacisela ukuba kuqhubeka ntoni nababambe uqhankqalazo kusukela ngentsasa yanamhlanje ngaphandle kwamasango enkampani. Abasebenzi bathi bajongene nokulahlekelwa imisebenzi ngelixa bengekarholiswa imivuzo yabo yenyanga ephelileyo kwinto evakala ukuba le nkampani ingavalwa ngenxa yokungabi namali yokuqhuba ushishino. Abasebenzi bale nkampani bavakalise ukungaxoli ngabaphathi abathi baqugula bucala ngemiba ebachaphazelayo akukho bani ufaka nemilomo nabo. Asikarholi imali yethu yango-April, inkinga sibe nayo iqale ngoDisemba, so lokho sibhadalwe imali eshotayo to say weekly they will pay half. NgoMarch receive imali eshotayo, sa receive half of our salaries, and there was no communication communicated to us kuti were in return in black and white to say we are going to receive half salaries. Now it's April, now it's May, we didn't receive our April payment. Uyabona nje engakusho okuyiqiniso imanagement ezinye zezinto I communicate nathi njengabasebenzi la ku floor izinto abazenzayo bayithatha ama decision le bebodwa. Bakwathi eyona nto bayinqwenelayo ngoku kuhlawulwa imali yabo ngapha koko baza kuqhubeka noluqhankqalazo. Imali zethu sifuna ibuyile ngakithi. Makube imali zethu ayibuye ngakithi sizokuyenza into okungasiyo mhlawumbe esingalindele ukuthi sizoyenza. Kuphela sifuna ukuthi imali zethu ibuye ngakithi amaphephethu mawuthi bayahluleka amaphephethu sambe siyoklema. Ngelixa kuvakala ukuba isebe lezengqesho nabasebenzi lisahlinza impuku nequmrhu lotyalo-mali loluntu iPublic Investment Corporation ukutsho malunga neenkxalabo zokokuba iingxaki zezezimali kule nkampani zingachaphazela ngamandla abasebenzi kananjalo nabatyali zimali kuyo. Okwangoku inkampani ayikaphefumli. Kanti namhlanje sithunyelelwe ngumbukeli ohlala eBoksburg kwiMpumarandi nocela kwabasemagunyeni kuba basuswe apho bahlala khona njengoko behlala kwindawo ekufuphi nomlambo kwaye xa ugcwele ungene emakhayeni abo. Besicela usizo ngendawo esihlala kuyona ubusika nehlobo uhlezi kunje amanzi ayahamba nje ahleze kume amanzi sekunesikhathi eside sihlala lana so besicela ukuthi nisuse la sihlala khona because yenziwe reblocking but lakithi sesiside isikhathi ingenziwanga sihleli lokho besithembisa ukuthi sosuswa singasuswa umfulelo uma sugcwele ayagcwala amanzi agcine sengene endlini sithukileke ngoba manje sesigcina sesihlala nanengulube sekunabantu abasilethele izingulube lana ziyagubha izingulube zigubha umfula lo usondela lakithi manje umfula usufika emajardini ethu ungcolile inhlanzeko ayisekho ngenxa yezingulube inhlanzeko ayisekho amanzi ngapha inhlanzeko ngapha akukho okukhona okulungile okuright la hlala khona. Siyabulela kumbukeli wethu noseBoksburg siyathemba ukuba abasemagunyeni basimamela isicelo sakho. Mbukeli nawe apho ukhoyo xa unengxaki ephathelene nokuziswa kwenkonzo sicela usifotele ivideo ze uyithumele ku 071 105 8923 usichazele iwadi nendawo kuyo. Umkomishana lamapolisa KwaZulu-Natal uNjengele Nhlanhla Mkhwanazi ukhuphe isilumkiso esingqongqo kwabo baza kufunyanwa besaphula umthetho kule mpelaveki njengoko isixeko saseThekwini sakusingatha umdlalo amagqibela kankqoyi weNedbank Cup phakathi kweKaizer Chiefs neOrlando Pirates kwibala iMoses Mabhida ngomgqibelo. Ukuthethe oku ngethu bebambe inkomfa nonondaba nalapho bephawula ngemeko yolwaphulo mthetho kweliphondo nexhomisa amehlo. Njengoko lomsitho kulindeleke ukuba utsale abakhenkethi abaninzi kweliphondo, umkomishinala wamapolisa kweliphondo ucele ukuba bathobele umthetho kuquka nemigaqo yendlela. Uthi uza kongeza inani lamapolisa azaqinisekisa ucwangco. Many people were expecting to drive into the province, to fly into the province for such a spectacle. And we are urging them to be at their best behavior
as they enter this province, especially Teguin. We have a duty to deliver safe and secure major event as prescribed by the law, and we have successfully done so in the past. Working together with other stakeholders, we are confident that the Soweto Derby will find a perfect home in the province of KwaZulu-Natal. Umkhwanazi kwagxininise inkxalabo kwezinye iintlobo zolwaphulo-mthetho ecaphula amatyala othusayo obudlobongela, udlwengulo kunye namatyala obudlobongela ezindleleni. Police operations in this province in the previous financial year resulted in the recovery of 3,662 firearms and over 51,000 different rounds of ammunition of different caliber. These are positive and encouraging signs that together with cooperation from community members, we can win the war. Unjengele Mkhwanazi uthi usaxhalabile ngamatyala oxhatshazwa ngokwesondo nokudlwengulwa kweli phondo, kwaye uthi la matyala abonakalise ukwanda kwaye uninzi lwawo lwenziwa xa kukho impembelelo yotywala. Nantsi Mozulu noThabile Makhaphela. Kakhulu ke qwathikazi nomamzangwa kwidesika yendaba ndiyakubulisa nawe mbukeli wam apha ekhaya ndikwamkele kaloku kwiqonga lam le Muslim lakhe igama lam ndikuThabile Makhaphela inzwakazi yabathembu mvanje bethuna Nantsi Mozulu leyo ke mbukeli wam ekhaya siye sivule kaloku ngokuphawula ke ngawo lo mfanekiso oqala ogxininisa ngamandla kwiziganeko zamvanje ke kuMzantsi Afrika uphela uyawuphawula ke mbukeli kakhulu ngamandla kumbindi nokokucoke kamandi phaa kooPriska uyabona phaa ekuseni bevuswa futhi lelashumi liphole kamandi baqhubeke bekele belivala futhi lalusonge kwakhona futhi olwasuku labo ngomso ku-26 degrees kanti ke mbukeli ekhaya xa sithe chu ngokuba sijonga amaqondo wakho kaloku aphantsi naphezulu ngelokuqala nqa ke iphondo eliphaya kaloku lona empuma koloni ngamandla futhi kumantla walaphondo ko-Alvani khona inkwankca njengephi phaya ngaye kaloku la 5 degrees ngamandla kakhulu phaya ekuseni chu ncembe nam ngokubanzi kwakhona phaya ephondweni ke elise-Free State kumbindi apha eMzantsi Afrika phaa amantla walaphondo futhi kuyabanda ekuseni bevuswa kaloku nguye futhi la 7 degrees baqhube kuconge kamandi nje yonke lamva kwidinele kanti ke sebaphile kanje mbukeli kwelaphondo laphaya kaloku entshona koloni ngamandla futhi ke kwimpuma elaphondo amantla futhi eBeaufort West kwasekuseni phaa kuhle kuzole kamnandi nje kaloku lashumi nje nelikhethwe sisine kanti ke qungqembe kwakhona ngokubanzi phaya ephondweni ke mbukeli wam eliphaya lona eNorthern Cape ngamandla phaa kunxweme ko-Springbok ekuseni ngemva kwedina laphaya beqoshe usuku lwabo kwakhona futhi ngama-20 nje akhethwe sisihlanu bona ke baphila kanje phaya ephondweni lase-North West ngamandla futhi kumantla iindawo ezifana phaa ko-Rustenburg ekuseni futhi kucwendlile phaya ngala 10 degrees naphaa ko-Klerksdorp ekuseni bevuswa yinkwankca njengephi ngala 8 degrees bona ke zebenjeje phaa kwelaphondo eliserhawuti napho sikhoyo ke thina ngawo lo mzuzu amazantsi phaya kaloku koferi yenerheng nazo zonke nje zaziphaluka ngabanda ekuseni nomoya ubhudle kakhulu futhi ko-5 degrees chu ncebe nam kwakhona mbukele ekhaya phaya kwelaphondo laseLimpopo ngamandla futhi kwincam yalo Polokwane ekuseni futhi ngesibhozo Thoyendo kuhle kuphole kamandi ngaye kaloku la 29 degrees sehle njalo ngokubanzi futhi phaya ephondweni elisempumalanga njengaphaa kosikhukhuza futhi kumantla kwakhona licoke kamnandi phaa nenqatsi nengephi phaa kakumbi futhi kombombela emva kwedinala ngama-20 nje azekhatshwe sihlale mbukela ekhaya vuma wethu nam ndiyivale ndiyisonge phaya kaloku KwaZulu-Natal amazantsi welaphondo kokokusat futhi ekuseni ungabanda ngesasithoba naphaa koPietermaritzburg ngaye kaloku la 12 degrees mna ndikuthende kangaka xesha lemiyawule kanti ungawafumana la manqaku namanye kwiqonga lethu le-YouTube nelithi Indaba Zethu 163 ngomso xa bethu baza kuniphakela izindaba ngolwimi lwesiZulu kamnandi mawethu.